musica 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 va bene, facciamo entrare i prossimi vip aspetti l'hai capito? non devi stare qua no, io ci devo stare qua perchè stasera un spettacolo qua sono la miss più bella no, sono io la più bella sono io perchè sono una donna guarda, stasera abbiamo lo spettacolo Miss Ischidella ho capito che sta Miss Ischidella ma io sono la più bella sentite, non lo prendiate colore mi faccio di schifo tutto il tuo come sta? che vuoi fare? Miss Ischidella Miss Ischidella però stasera non la vincitrice ma lei che ci ha azzecca lei sono così bella guarda, sono bella ma che cosa? io ho pinto Miss Ischidella Miss Ischidella Miss Domitiano Miss Ischidella ho pinto tante fasce guarda, guarda guarda la corona è sempre la stessa no, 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 no questa è la lavora verga non c'è niente non c'è niente ma questa corona non è naturale c'è solo il perlone tu allora, ma riscrivete il suo delle calci a chi si ruba ma come devo fare? ma come devo fare? la devo cacciare? no, no, no io non mi muovi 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 scusate amico amico vestito giallo me sa non te ne va loco dite scusate ma mi usino un pegnine ma io sono figli parolino, l'avete lì? e beh, perciò stai assoluta così io non mi muovi io non mi muovi ma ti parla poco niente io non mi muovi io non mi muovi io non mi muovi ma vè tu mi muovi ma che ci sono ma vado a prendere ma vado a prendere ma vado a prendere mi muovi ma vado a prendere un po' la gente a chi si riduce a chi si riduce per avere un attimo di notorietà veramente è una cosa incredibile incredibile qua sono tutti i vip tutti i vip sono qua perché soltanto i vip tutto quanto vanno fa ma il stumma scende pazzo proprio pazza la verità perché tutti i vip non mi finisce sopportà qua siamo tutti i vip tutti i vip siamo qua grazie a televisione che c'erano da un'età ma su vip o su munnezza ma capisci la verità se chi si son che i vip io metto a fatica non mi finisce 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 non mi finisce